Bijit khana bai sorghum gaine parise nahi ta. Acha ek chapta banane bachar kidhar kore na. Apna Islam ka ke shop kaam chalo. Blocket to guys schedule lagi application. Liste আছে লিস্টের নাম আছে না Gulai hambai, sung tini bobagrani o asema sarugui no sung entire asram beri sung tini yang thangai chu balai tonga jawo tangiro asram beri re phaino phaika sini robi tolonga khrosa sini hindustani sini takuk sini nog mia hora bai thanga gai belai khino khatung khaja kai bo ngoi tongmana on bisingo nog bai ma kari tak boi kusi gonsa gero nog dubi tonga jawo ngai khana gabini sorgani mungo wo sorgani wo list tonga hunai disaster management hoite bo mono photo boya koi sung submit thagya ngai sung sai tongnai busuk ta tari bin monok no sung snamoi dinani abo sung khlailai